18 mas tsis nta xub lauj. Kuj tim tus xeem ib lauj. Chín 70%. Tus tuab neeg xij muab dub dua yog tus tus to tus luj plua. Nej hnov kuv hais na, Xaiv Yooj tau 18, Vam Xyooj tau 11, Xeev Phov tau rau, Has Qhua Xeeb tau tswj. Txhais has tas Xaiv Yooj yog trưởng, Vam Xyooj yog phó, Xeev Phov yog thư ký, Has Qhua Xeeb yog thủ quỹ. Li tau xwb, npuaj tes rau puab.